Hey yo, boom! We are back here, it's Bafethu. It's your boy, check on the team, Bafethu. We are here again. Siphinde sihlangane futhi kwenye ividiyo bafethu. Ya, sanibingelela usuku lanamhlanje bafethu. Namhlanje siza ney'ndaba ezimnandi bafethu. Lapho khona engifuna ukuthi sihlaziye ndawonye. Sibonisane phakathi kwezinto ey'thize. We are back bafethu. Ningakhohlwa ukukhomenta, ukusubscribe bafethu, ukushare amavidiyo bafethu, ni-like amavidiyo ukuze sizokwazi ukuthi siphinde senze more. Ningakhohlwa futhi nokubuka amavidiyo nje, amavidiyo nje niwabuke bafethu. Alright, so i-topic yethu namhlanje ngifuna sisukuhlaziya, sisukufaka ihlo, sithi umbula noma hlampe sibeke imibono yethu mayelana nodaba olwenzeke like 2 or 3 days ago. Lapho khona kubonakala uNgelo V elaphayana kwi-meeting. I think labana bekwabalandeli. Laphana ngoba uNgelo V uzoba nomcimbi ozoba khona. So ngicabanga ukuthi laphana bekuhlanganiswa imibono mayelana nawo lowo mcimbi loyo ozoba khona. Kwase kwathi guququ kwabonakala uMthandeni engena nethimba lakhe. Wase eya ku-live laphana uMthandeni kuNgelo V ngoba uNgelo V wayeshaya u-live video. So waseya khona, ubonakala ethi efika eshaya ifoni iwe, bese ayayithatha ayilungisa ifoni, emtshela ukuthi akavumi ukuthi uyinkosi yena, yo maskandi. Eyi, shuthi uma ephika uNgelo ethi, hhayi, ngivume ukuthi uyinkosi wena, ebese kubonakala sekusuka impi, embambathe emahlombe noNgelo esesukuma-ke eseyidifenda ukuthi hheyi wenzani wena yabo. So lithe lami, ingabe leya nto masiyihlaziya siyibuka kuyinto ebeyenziwa ngamasibomu, cause abanye kwividiyo engiyiphostile le khona la eceleni, yayibona leyo nto leyo. Nansi le vidiyo uzohamba uyoyi-check-a laphana kwi-channel yethu, la khona uzobona khona u-action wenzeka live ngempela yabo, ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngifake la ngibe sengiyiphostile ividiyo. Uzoya nje lapha kwi-channel yethu ufike uyoyibheka. So ithe yami, ingabe le nto yinto ebeyenziwa ngempela noma bekuyinto nje ebiyenziwa just for hlampe izinto ey'njenge-promotion, kuphromothwa umcimbi, yayibona leyo nto leyo, lo ozoba khona. Cause abantu kuma-comment section kade bekhomenta besho ukuthi, hhayi, awuke ufake uvo lwakho la ngendlela wena obona ngayo ukuthi ubona kanjani, yabo, ngesimo ngale senzo saMthandeni esenzakalile. Sengithi mina uma ngihlaziya ividiyo ngezinto ezenzeke kwividiyo, uMthandeni uthi engena amtshele ukuthi vuma ukuthi uyinkosi, yabo. Okokuqala esifuna sikubheke, uMthandeni mdala, uMthandeni udumile. Yini engamenza ukuthi afune ukwenza lesiya senzo lesiya phambi kwabantu bebuka, ngoba uyambona ukuthi uma efika lapho ufike athathe u-live awulungise, uyabo leyo nto, ukuthi akuqonde u-live ngoba phela uthe efika wabe ewisa ifoni. Yini engamenza ukuthi enze lokho, yabo? Athi vuma ngiyinkosi mina, vuma mina ngiyinkosi, yabo. Uma ngabe uphika bese kuyaxatshwana, yabo, number one. Number two, meyiqhubeka ividiyo laphana, ngithe ividiyo uzohamba uyayi-check-a, nansi la ividiyo, uzohamba nje ufike uyi-check-e, ngizokufakela nesihloko sakhona, kodwa ngicabanga ukuthi isithombe lesi uzofika kwi-channel ufike ubone sona, kuyobe kuyiyona ividiyo leyo. Number two, uyabona lapha mase zithathana phezulu, ziwu-two iy'nkunzi lezi. Ufika lo mfana omunye eceleni, afike aphinde naye futhi alungise u-live, yabo. It's not like ukuthi uyathatha ifoni uyabashutha, uyawulungisa u-live ukuthi kubonakale ukuthi kwenzakalani. Angithi uyayibona leyo nto. So on my own perspective, nge-perspective yami,
Mina nje ngingasho ngithi hhayi ngeke, this was a scam kahle kahle, yabo. This was nje a scam ekade sibekele ukuthi ngoba phela kuza umcimbi lo, angithi njengoba kuza lo mcimbi kufanele kube khona into ezokwazi ukuthi ifakwe kubantu, abantu babe nolwazi olukhulu mayelana nalo mcimbi ozokwenzeka. Ngamanye amazwi kudunyiswa umcimbi, uyabo? Ngoba indoda enjani endala engavele iye kwenye indoda iyoyitshela ukuthi wena vuma ukuthi nginkosi, uyayibona leyo nto? Ayiyenzi sense leyo nto leyo, yabo. Ngicabanga ukuthi mina yonke le nto yenzelwe ukuthi bafuna ukutrenda, yabo. As usual mfethu abantu banokwenza ezinye izinto ongayi-understand-i ukuthi why yenza le nto le, yingoba esuke efuna ukutrenda. Kodwa-ke uvo lwami lolo, yabo, njengoba ningicelile ukuthi ngifake lapha uvo, indlela engibona ngayo, ngithi ukuhlaziya nje. Yona leya situation ibingekho nkulu kakhulu ukuthi sengaze ngifake amanye amaphoyinti amaningi, yabo. Oh, elinye iphoyinti lingangokuthi kuza kanjani lo mfethu ngoba phela lo mfethu uyagada, unama-bodyguard, unayo yonke into. Laphana bekukhona abantu abadala, bamvumela kanjani ukuthi enze le nto le phambi kwabantu? Uyayibona leyo nto? Ayiyenzi sense le nto. Le nto uyabona ukuthi ngingasho ukuthi mina ngisho uNgelo V ubeyazi ukuthi izokwenzeka le nto, yabo. Ubeyazi nje kahle kamhlophe ukuthi le nto izokwenzeka. So, ngingasho ngithi mina hhayi, it was part of i-scam, kodwa-ke phela ngeke wazi mfethu, uyayibona le nto leyo? Ngeke size sithini, ngeke size sazi. It's part of lokhunyana i-marketing campaign, yabo. It's part of i-marketing campaign. Kodwa-ke ngithi abantu abawulandele umcimbi, bawu-support-e umcimbi, baye futhi emcimbini. Angisho ukuthi ngoba nakhu phela bekuyi-marketing campaign sekufuneke ningayi, cha, hambani ni-support-e YEGCOKAMA ELISHA, ni-support-e uNgelo V emcimbini wakhe, kube mnandi kube nje, ya. Hhayi bafowethu, it's S_A Trends bafethu, eyakaJagu iyaphuma manje, it's Jaguar that thing bafethu. Ningakhohlwa bafethu uku-subscribe-a njengoba kade ngicelile, ni-subscribe-e kwi-channel, nibuke amavidiyo, niwashere amavidiyo, niwa-download-e amavidiyo ngoba without nina bafethu i-channel yethu ifile. So, nansi ividiyo bafethu, hambani niyobuka ividiyo, umbono wami loyo, ningangijaji ngawo. Nawe uma ngabe kuwukuthi unombono wakho kulo mbono engiwubekile, unombono kulo mbono engiwubekile, shwela lapha kwi-comment section, ufike ushiye uvo lwakho laphana, ufike ushiye umbuzo ongafuni ukuthi uwuphendule hlampe, ushiye noma yini, thina sizobe sesibuyela kuwena. Isiphelile, isihambile, isekunjalo. Inyanga engathwasanga le bafethu, sithi siyabonga. Nansi ividiyo, shonani kuyona, nifike niyibuke, sekunjalo.